Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez très bien. Donc c'est la première vidéo consacrée à la première master, Master Finance et Banque. Master Finance et Banque de l'Université de Cadi Iyad. Master Finance et Banque, il s'agit d'un master de recherche. Donc la première chose, les conditions d'accès pour intégrer Master Finance et Banque. Pour la première condition, licence en sciences économie et gestion ou bien licence finance et banque. Les deux filières étaient acceptables pour intégrer Master Finance et Banque. Donc, licence par les trois spécialités. La spécialité économie, la spécialité la gestion, la spécialité finance et banque. Ou bien un diplôme équivalent dans la spécialité économie-gestion ou bien finance et banque. Par la deuxième chose, la procédure de sélection. بالنسبة la procédure de sélection est divisée par trois procédures. La première procédure, étude de dossier, la deuxième procédure, test écrit, et par le troisième, entretien oral. بالنسبة l'étude de dossier, عندنا au moins un mention par les 6 semestres، يعني على الأقل أنك جايب seulement un mention واحد في les 6 semestres plus un moyen élevé dans les matières de spécialité. هنا les matières de spécialité, automatiquement كنمشيو نشوفوا l'intitulé ديال ال master. L'intitulé ديال ال master هي اللي كتعطي لينا la base des matières préparées par le concours. يعني هنا عندنا l'intitulé ديال الماستر، عندنا master finance et banque. هنا عندنا deux mots، عندنا finance, banque. يعني هنا les matières de spécialité, la finance، اول حاجه finance, soit la finance publique, soit la finance participative, soit la finance du marché. Et par la deuxièmement, عندنا la banque. La banque، فاش قرينا les banques، قريناهم في l'économie monétaire. يعني l'économie monétaire فيها plusieurs choses على les banques, soit les types des banques, les fonctions des banques, la bourse, les intérêts. يعني اي حاجه متعلقه ب la banque خصنا نكونوا عارفينها وخصنا نكونوا في l'économie monétaire جبنا فيها une bonne note. بالنسبه les matières اللي خصنا نجيبو فيهم une bonne note، عندنا la comptabilité, la finance et l'économie. جبنا في هاد les matières ديال les matières de spécialité، جبنا فيهم une bonne note plus un mention par les 3 années ou plus licence option économie et gestion ولا option finance et banque. الا تحققوا هاد les conditions، راه غندوزو في la présélection باش ندوزو un test écrit. ما كانوش عندنا هاد les conditions، راه ما غاديش ندوزو في la présélection باش ندوزو un concours. Et par la deuxième question, quelles sont les matières préparées pour ce master? بالنسبة les matières préparées, le concours écrit كيتحط لنا deux épreuves. La première épreuve technique et la deuxième épreuve dissertation. Par la deuxième épreuve technique, عندنا les matières préparées. عندنا statistique descriptive, la probabilité, la comptabilité et la gestion financière. بالنسبة les épreuves techniques، راه كيتحطوا لنا des questions pratiques et des questions théoriques. بالنسبة les des questions théoriques، كيكون عندنا définition, par exemple la moyenne, le médian, les variables ولا des questions على la gestion financière, définition de la CAF ولا les ratios, ça dépend كل عام شنو كيتحط. Par les épreuves dissertation. بالنسبة les épreuves dissertation, le coordinateur ديال الماستر كيعطيك deux sujets، كيكون عندك le choix انك تختار بين هادوك les deux sujets un sujet تكتب عليه. بالنسبة les sujets، كيكونوا على l'actualité ولا en général. Généralement, toujours ان اول نصيحه اللي غادي نعطيكم، toujours ردوا بالكم على l'actualité في la finance. يعني اي حاجه خرجت جديده على la finance راجعوها، راه كتحط في ال concours، سواء في هذا ال concours ولا اي concours. Toujours كيردوا بالهم على l'actualité. او les mots clés غادي نعطيكم هما les sujets de la finance، يعني soit la finance participative, soit la marché financier, soit le secteur bancaire ولا les systèmes bancaires. هاد les mots seulement les mots clés اللي غادي نعطيكم، يعني مجرد la base وانتم قلبوا. يعني la finance راه يعني شي حاجه كثيره ومعمقه، يعني il y a plusieurs sujets على la finance. ماشي بالضروره يقدر يعطيكم على secteur bancaire ولا على le marché financier. انا عطيتكم غير la base وانتم قلبوا، يعني قلبوا وديروا واحد المجهود على la finance. يعني اي حاجه متعلقه ب la finance راجعوها. Troisième procédure, entretien oral. Donc, quelles sont les matières préparées par un test oral? بالنسبة ل finance et banque، نعطيكم plusieurs points وشنو هما les questions اللي كيبازي عليها ال coordinateur ديال هذا الماستر. بالنسبه اول question كيسولك ال coordinateur ديال ال master: présentez-vous. يعني toujours. ال présentation ضروريه، يعني سواء في هذا الماستر سواء في les autres masters، يعني ولا bien un concours d'emploi ولا اي حاجه، ضروري من ال présentation. النصيحة اللي غادي نعطيكم، ماشي انك حتى تمشي le test oral عاد غتبدا تعطي ال présentation من عقلك. انا النصيحة اللي غادي نعطيكم، سيروا كتبوا présentation، واحد présentation فيها ال cursus ديالكم، les diplômes، les stages effectués، يعني اي حاجة متعلقه بالمسار المهني ولا المسار الدراسي ديالكم، كتبوه وحفظوه، باش ملي غتجيو l'entretien كتهضر بطلاقه، ماشي بكلمات متقطعه، يعني كتكون basé وحافظ داكشي اللي كتقول. وثاني question اللي كيسولك ال coordinateur ديال هاد الماستر بالضبط، حيت كاين الماستر ما كيسولكش على ال projet fin d'études، هاد الماستر كيسولك ال coordinateur ديال هاد الماستر، دائما كيسولك على ال projet fin d'études. كيقول لك donner un petit résumé par ال projet fin d'études. يعني اول حاجة غتمشي يعني للدار غتكتب un petit résumé على ال projet ديالك، يعني le thème، اين thème اختاريتي وعلاش اختاريتيه. يعني اول حاجة دير un petit résumé، وداك ال résumé les mots clés كتستعمل فيه حفظهم، حيت تقدر يعطيك des questions pièges على le résumé اللي حطيتي. يعني شي حاجة ما يمكنش تهضر على شي حاجة وانت ما عرفتش الاصل ديالها، يعني ما عرفتش علاش كتهضر. يعني كاين بزاف ديال الناس كيديروا ال projet fin d'études وما عارفينوش علاش اصلا علاش كيدوي، يعني شنو هي ال problématique ديالو، شنو هما les solutions. ما يمكن يكونوا بزاف des questions وانتم كتوقعوا في الفخ ديال داك ال coordinateur. يعني النصيحة ديالي، ردوا بالكم بزاف مع الكلمه، اي كلمة خرجتيها في فمك عرف علاش كدوي، حيت les questions اللي كيعطيك في l'oral كيكون انطلاقة من الهضرة ديالك. يعني ما يمكنش تزيد، يعني ما بقاش تهضر بزاف الهضره، يعني شي حاجة ما بقاش تبقى تدوي شي حاجة بدون فائده. عطيو كلمة وعرفوا المعنى ديالها، اي كلمة قلتوها عرفوا المعنى ديالها، يعني قبل ما تهضر عرف شنو كتقول. هذه la deuxième point. بالنسبة après كيجيو des questions en général على les cours، يعني les cours ديالكم، يعني ال cours، يعني ال cursus ديالكم كامل اللي قريتو، سواء من S 1 حتى ل S 6. كيسولك على des questions على l'économie، ça dépend chaque personne، يقدر يجيو des questions على l'économie، يقدر يجيو des questions على statistique، ولا des questions على la finance، ولا des questions على l'économie monétaire، ولا les sujets d'actualité. يقدر يعطيك une question على l'actualité، سولك على l'actualité، واش انت متبع l'actualité ou bien non. هادو هما les questions اللي كيتحطوا في l'entretien oral. toujours ردوا بالكم مع ال présentation، مع ال PFE ديالكم. هادو هما النصائح اللي غادي نعطيكم. après كيجيو des questions basiques، هذه هي نهاية ديال الفيديو ديالي. نتمنى يكون عجبكم. ما تنساو ديروا لي اشتراك الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي، وديروا لي j'aime الى عجبكم la vidéo. ما تنساوش تبارطاجيو les informations مع les amis ديالكم، et bon courage à.